Okay, good evening, everyone. Welcome. Hello, good evening, everyone. Uh, Please bear with me. Good evening, everyone. Welcome to our bedtime devotional for girls. So, karon is Friday, November 29, 2024, o karon ika-day 307 sa ato ang devotional. So, tong topic karon is about honesty, pace. Honesty, pace. So, ang pagka matinod anon, pagka sana truthful, pagka honest, pace. Minaw. So, ang atong pulong na sa Matthew chapter 7 verse 12, mao ni siya ang the golden rule. So, nag-ingon, therefore, whatever you want others to do for you, do also the same for them. This is the law and the prophets. So, let us pray. Father God in heaven, Lord, we glorify your name. Lord, you bless your word, Lord God, ng among pag-tunan karong higayon na, Lord. Mamuhat ka, Lord God. Sumutak usa, Lord God. Ikaw, magputunga ka na mo, Lord God. Puna kami sa imong balaang espiritu, Lord God. Tabangi kami, Lord, nga makakat-on, Lord God. Pag ma-apply na mo, whatever ang mensahe nga imong ipadayag din ka na mo, Lord God. Ang kini nga pulong mo ay among tipigan sa among kasing-kasing. Lord, makikistorya ka na mo, Lord God. Pinaagi ni ini, mamang isalig diha kanay mo, Lord God, kini nga higayon mga panahon, Lord God, para sa imong kahimayaan. Dalaygon ka, Lord, sa way katapusan, imong tanang dungog himaya og mga pagdayon sa pangalan ni Jesus. Amen. So again, may gabi. So do you want other people to be honest with you? Of course you do. And that's why you should be honest with them. So the words of Matthew chapter 7 verse 12 reminds us, as believers in Christ, we should treat others as we wish to be treated. And that means telling them the truth. So, dapat magmatinod-anon ta. The golden rule is your tool for deciding how you will treat other people. When you use the golden rule as your guide for living, your words and your actions will be pleasing to other people and to God. So, sometimes it's hard to treat people the same way we want to be treated. Kaya na ay mga tao nga, yun pa, mga fake ng mga tao. But even, dirita nato control ang mga tao. So, ang atong control is our response. So, whatever kung bisag unsa man nga mga circumstances nga ato ang ma-experience, so we should follow God. We should follow Jesus. So unsay giingon ni Jesus, whatever you do, kung unsa ang imong gusto nga buhaton sa imong isikataw diha kanimo, mao pud usab ang imong buhaton diha kanila. So again, let's come back to our purpose. So what is our purpose? To love God with all our heart, with all our soul, with all our mind, and with all our strength. So, and to love other people as we love ourselves. So, to love other people is to treat them in the right way. So, maski kadtong mga tao nga atong i-consider nga difficult people o katong mga tao nga atong i-consider as unlovable nga tao, ato po kining higugmaon o katong mga tao nga nahimo na tong mga kaaway. So namagud na yung mga mga tao nga kaniadto nga mga panahon sa wala pa si Jesus, ang grabe gyud ang mga kwan is revenge, is tooth for tooth, diba? Ngipon sa ngipon, mata sa mata. So, mao gyud na ilang kwan nga ang gatong sa balaod pa ni Moses kibali. Pero unsa maingon ni Jesus is to love our enemies.
So lisod kini, but with God nothing is impossible. So the golden rule. So karong gabi una kita ginatudlo. Karong gabi una gina-remind ta sa Ginoo to treat other people the way we want them to be treated. So magmatinud-anon kita atong biyaan na ang mga dili maayo nga mga istorya, kanang mga bakak ka mga istorya, o dili magmatinud-anon ta. Obey God, because obedience pays, honesty pays, obedience brings blessing, obedience brings protection. So atong pag-obey diha sa Ginoo, mao kini ang maghatag og panalangin, pabor sa atoa, ilabi na pud sa atoang pamilya. So protection. When we obey God, God will protect us. So mao kana nga atong buhaton ang tanan nga para kini sa kahimayaan sa Ginoo, and do everything in love. So adunay gugma. So ato ipatigbabaw ang gugma aron medyo mahina ang signal. So atong ipatigbabaw ang gugma. Gugma nga gikan sa Ginoo, atong gugma sa Ginoo ug makahigugma pud ta sa ato ang sikatawo in the proper way. So instead nga mobalos ta sa ato ang mga kanang nakasala sa atoa, or kanang ato ang mga tao nga dili na to wala ta makaangay sa ilang mga kinaya. Instead nga mobalos ta, ang atong buhaton is to pray for them, to love them. So mo gana nga ang golden rule is our tool for deciding how to treat other people. So treat other people the way you want them to be treated. So kung sa kwan pa, do to others what you want others to do unto you. So it's hard, but obedience pays. So let's obey God with all our heart, soul, mind, and strength. So mo gina when we obey God, God will give His blessing. So ang atong pag-obey mo na siya ang mag-abli sa pabor ug mga panalangin sa Ginoo kanato. Ang Ginoo andam mo panalangin kanato, but we have to do our part. Unsa man atong part is to obey His word. Og unsa man nato pag-obey kung wala ta nagabasa. So mao na nga, it's very important to read and meditate the word of God and obey everything that is written on it, and God will give us success. So di na to kalimtan na nasa Joshua chapter 1 verse 8. Ug ang Ginoo mag-auban kanato until the end of time, or wherever we go. So sa atong topic karon is honesty pays. So honesty is obeying God. So obeying God magina nga ang pag-obey nato sa Ginoo maghatag kini og pabor dinhi kanato. Mao kana nga ato ning kat-unan sa kanunay nga ang Ginoo ibali ang Ginoo naa siya sugo, pero kani nga sugo is naa gyud ni kauban nga promise. Because ingon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him, nga si Jesus, whoever believes in Jesus will not be perish but have eternal life. So the command of God is to believe in Jesus, and His promise is eternal life, to be with God in heaven forever. So let's ask God nga mahimo nato kining tanan mahimo nato
with the help of God. Because kung sa tao lamang is dili gyud ta. Ato ra yung pilion ang ato ang i-treat o good. Ato lamang good pud sa atoa. Pero how do we treat others nga katong lisod i-treat katong naay katong nakapasakit sa atoa. So mao kana nga lisod man pero ang Ginoo wala sa Ginoo wala gyud imposible. So with God nothing is impossible. So we can do it with the help of God. So to God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, Lord, thank you, Lord, for reminding us of your word that we can love all people, Lord God, even those difficult people in our lives, Lord God, in a proper way. Lord, we are nothing without you, Lord God. Help us, Lord God, to be the person you want us to be. Help us, Lord God, to be a blessing to other people, Lord God. Help us, Lord, to treat them, all the people, Lord God, with kindness and goodness, with love, Lord, that comes from you. Lord, we lift up everything to you, Lord God, especially those people, Lord God, nga makapaminaw ni ini nga message, Lord. Nga ikaw, ang Ginoo mo ay magapanglihok sa ilahang kinabuhi. Palambua sila, Lord, sa ilahang pagtuo diha kanimo. I-increase pa ila ang faith, Lord God. I-increase pa ilahang trust diha kanimo, Lord God. Because with you, Lord God, nothing is impossible. Lord, all the glory, honor, and praise belongs to you, Father in heaven. This we pray in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. So, good night. God bless and see you tomorrow. Bye.